Timseflitin, azul fell-awen, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-nwen Gar-awen yid-neɣ. S lferḥ d ameqqran i d-nemlal di tedwilt n wass-agi daɣen, i wakken ad nesqerdec jmiɛ ɣef yiwen usaka icudden ɣer liman amasiḥi. Ass-agi ad d-nemmeslay ɣef lettkal ara nettkel ɣef Sidi Ṛebbi, neɣ amek ara nesɛu lettkal di Sidi Ṛebbi. Ilmend n wayagi, neɛreḍ-d di tedwilt n wass-agi gma-tneɣ Farid i wakken ad d-yerr isteqsiyen-nneɣ akken i nuɣ tanumi di tedwilin iɛeddan. Gma Farid, ad k-iniɣ azul fell-ak, anṣuf yes-k ɣer tedwilt-nneɣ. Azul a gma Yuba, azul i wid d tid i ɣ-d-ittḥessisen daɣen s ttawil n tiliẓri. Ad k-ibarek Ṛebbi a gma Farid. Uqbel ma nɛedda ar yisteqsiyen, bɣiɣ ad nwali akka kra n ttṣawar d i d-temmeslayeḍ a gma Farid ɣef usaka-agi, amek ara nettkel ɣef Sidi Ṛebbi deg yiwen seg inejmuyaɛ. Numen s Yasuɛ Lmasiḥ, nettwasellek. Ok, c'est bon. Tura neḥwaǧ ad nesɛu laman, ad namen Yasuɛ Lmasiḥ-agi swayes numen, ad t-namen. Ad nexdem deg-s ttiqa, la confiance, ad t-namen, i wakken ad nelḥu yid-s. Ma ad d-yewwet uɛdaw, ad s-tiniḍ non. Temmeslayeḍ-d dagi, a gma Farid, ɣef snat leḥwayeǧ. Tenniḍ-d, tbedreḍ-d liman di Ṛebbi akk d laman di Ṛebbi. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ d acu-tent snat leḥwayeǧ-agi? D snat n leḥwayeǧ yemxalafen, a gma Yuba, gar mi ara namen s Ṛebbi akked mi ara namen Ṛebbi, d snat n leḥwayeǧ yemxalafen. Ad k-d-fkeɣ lemtel, ass-agi nekkin ad d-iniɣ Yuba, ssneɣ Yuba, baba-s, yemma-s, tawacult-is, ssneɣ-t, umneɣ akka s Yuba, yella. Mais est-ce que ttamneɣ Yuba? Est-ce que xedmeɣ-as ttiqa? Est-ce que yella wacu ɣ-icerken? Yemxalaf. Donc, mi ara d-nini nettamen s Ṛebbi, anwa ur nettamen ara s Ṛebbi? Anwa ur nettamen ara s Ṛebbi? Même awal n Sidi Ṛebbi, di tebrat n Yeɛqub, deg ixef wis 2, taṣeddart tis 19, yenna-yak, tettamneḍ belli yiwen n Ṛebbi i yellan? Yenna-ak d ayen yelhan i txedmeḍ. Ula d ccwaṭen, muqel acu i d, yenna-ak ula d ccwaṭen ttamnen s Ṛebbi. Ahat wid aɣ-d-isellen akka zemren ad wehmen amek akka ula d ccwaṭen ttamnen s Ṛebbi. Ur d-nenni ara ula d cciṭan yetteddu akked Ṛebbi, neɣ yetteddu di lebɣi Ṛebbi. Ula d cciṭan yeẓra belli yella Ṛebbi. Yeẓra, syin i d-yekka tuɣ-it d lmelk, yessen-it, yella yid-s. Donc, yumen s Ṛebbi, yeẓra belli yella Ṛebbi, yessen-it, yezmer ad k-d-yefk kra n tafaṣil kter neɣ nekni. Ma yeqqim-d, est-ce que cciṭan yesɛa laman di Ṛebbi? Xaṭi. Am akken ad ilin sin, zemren ad d-neddem argaz d mmi-s, d mmi-s, wagi d baba-s. Yiwwas yella-d lxilaf gar-asen, msefraqen, yekfa laman gar-asen. Myussanen, ttemyilin, d mmi-s, d baba-s. Akken ala yiwen n yisem. Mais, est-ce que yella wacu, laman i d-iqqimen gar-asen? Ulac. Yella lxilaf mliḥ, mliḥ. C'est pour cela, gar ma d-ini ttamneɣ Ṛebbi, ur zmireɣ ara ad ttekleɣ ɣef albaɛḍ, neɣ ad rǧuɣ albaɛḍ, ma ur t-ssineɣ ara, neɣ ssneɣ-t cwiya kan. D ṣṣeḥ. Voilà. Ad k-ibarek Ṛebbi, a gma Farid. Amek ass-agi i nezmer ad nesɛu liman di Ṛebbi? Ladɣa ayagi, nezmer ahat d afud i tzemreḍ ad d-tefkeḍ i watmaten d tiyessetmatin di tmurt-nneɣ, surtout ɣef wayen i d-tettɛici tmezgida di tmurt-nneɣ ass-agi, anda tiwwura n tmezgida ɣelqent. Neɣ ahat, par rapport à lehlakat i d-innulfan am coronavirus-agi d les maladies nniḍen, d iɣeblan i d-ttɛicin imasiḥiyen, d les crises financières, d ṭṭlabat, d wayen akk i d-ttmagaren zdat-sen. Amek di teswiɛin yecban tigi i yezmer umdan neɣ amasiḥi ad yettkel ɣef Sidi Ṛebbi? Di teswiɛin am tigi dagi, ur ilaq ara kan ad ɣ-iffeɣ leɛqel. Ɣef wayagi, ufan Ṛebbi, nekni s imasiḥiyen, ad d-iḍḥu, ad nili d wigad déjà yesǧehden iman-nsen di Ṛebbi. Ɣef wayagi, neḥwaǧ nekni ad nili nezga di Ṛebbi. Ur zmireḍ ara, ma k-inin ɣef lemtel, ad neqqim di lemtel-agi n lehlak, qqaren-ak kečč lmakla bien, čč ayen i k-ilaqen, teṭṭes bien, ṭhella deg yiman-ik, même lehlak ur teṭṭef ara deg-k. Ur teṭṭef ara deg-k. Ma yella teṭṭhella deg yiman-ik. Mais ma yella tettɣamaḍ ur tettluseḍ ara lqecc, ur tettetteḍ ara ayen ilaqen, ayen d-iɛeddan ad k-iḥaz. Même di tudert-nneɣ di ṛṛuḥ. Ma yella ass-agi nekni ad ntett, xaṭer même di ṛṛuḥ ad ntett, neggan, nesteɛfay, d akken tafekka-nneɣ nṭhella deg-s, daɣen nekni tudert-nneɣ di ṛṛuḥ kif kif. Ad nesteɛfu ar Sidi Ṛebbi, nruḥ ar ɣur-s ad d-nagem, ad nečč seg wawal-is, ad d-nagem ar ɣur-s di lmeḥḍar-ines, di tilin-ines, akked di temlilit akked watmaten. Ayagi akk iceččay-aneɣ, yessejhad-aneɣ. I wakken ad nizmir, nekni ad nesɛu laman di Ṛebbi, i wakken ad nettkel fell-as. Di teswiɛin am tigi dagi. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi di Zabur wis 34, taṣeddart tis 20, yenna-yak, le malheur, ayen n dir, lqerḥ, lqerḥ neɣ ayen n dir, yenna-yak, yettḥaz acḥal tikkelt aḥeqqi. Le malheur atteint souvent le juste. Acḥal tikkal Ayen n diri yettḥaz aḥeqqi, d aḥeqqi. Mi yeḥbis ara dinna, yenna-yak lameɛna Ameɣlal Sidi Ṛebbi acu i ixeddem? Yessukkus-it-id. Mais l'Éternel l'en délivre. Ameɣlal Sidi Ṛebbi yettekkes-it-id. Donc, ad ilint teswiɛin. Ṛebbi yesɛeggen-aneɣ-d, Yasuɛ Lmasiḥ yenna-yaɣ-d di Linǧil n Yuḥenna deg ixef wis 16, yenna-yak, nniɣ-awen-d ayagi, yesɛeggen-aneɣ-d. Yenna-yak ad tesɛum iɣeblan di ddunit-agi, xaṭer mazal-aneɣ di ddunit, lameɛna ur ttagadet ara, axaṭer stɣelbeɣ. Donc, ad d-nmager iɣeblan, ad d-nmager tiswiɛin, ad ɣ-d-ilḥeq wayen ixuṣṣen, mais Ameɣlal Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-isukkes. Ayɣer? Axaṭer nesɛa laman deg-s. Ayɣer i nesɛa laman deg-s? Nugem-it-id, nesnerna-t deg-neɣ, nṛebba-t-id. C'est pour cela ur ilaq ara ad ɣ-iffeɣ leɛqel. Lukan ma ihwa-k ad d-neddem di Zabur wis 91. Zabur wis 91, di tseddart tis 5. Yenna-ak ur ttagad ara, dɣa isem-is dagi, tu ne craindras ni les terreurs de la nuit. Dɣa neqqar-it nekkni ma nettmeslay kan la terreur. Ayen ad d-iẓedmen fell-aneɣ. D lxuf neɣ d tugdi. Ni la flèche qui vole le jour, ni tiḥerbunin-nni i d-iẓedmen fell-aneɣ akka deg uzal. Ihḍer-d ɣef la peste qui marche dans les ténèbres, la peste d lehlak, d ṣṣenf n lehlak nniḍen, ni la contagion qui frappe en plein midi, ayen yettwenṭaḍen, lehlak. Aṭas n lumuṛ, hein. Yenna-yak di tseddart tis 5, yenna-yak ulac d acu ara nagad. Ur nettagad ara. Ayɣer ur nettagad ara? Axaṭer Ameɣlal Sidi Ṛebbi yella yid-neɣ. Yenna-yak di tseddart tis 7, yenna-yak que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite. 10000 sya, 10000 sya ad ɣlin, mais keččini ulac d acu ara k-ileḥqen. Ulac d acu ara k-ileḥqen. Xas taswiɛt-nni ad ɣ-tḥerrek, xas ad nɛeddi seg-s, mais Ameɣlal Sidi Ṛebbi yella yid-neɣ. Yenna-yaɣ-d, isɛeggen-aɣ-d di tektabt n Icɛaya, ad d-tɛeddim di tmes, lameɛna ur treqqem ara. Yezmer amasiḥi, gar-as d yiman-is akka, ad yini, acimi Ṛebbi ay iɛemmed times, acimi ay iɛemmed lehlak, acimi ay iɛemmed taswiɛt am tagi, umbeɛd ay d-issukkus neɣ ayɣer? Mi Ṛebbi yettawi-yaɣ di teswiɛin, i wakken ad isnerni liman-nneɣ, i wakken ad t-nissin, i wakken ad neqreb ar ɣur-s akteṛ, ad ɣ-issijhed. Amin, di tudert-nneɣ, di ṛṛuḥ. C'est pour ça, di teswiɛt am tagi, ur ilaq ara ad ɣ-iffeɣ leɛqel, xaṭer nek ad d-tɛeddim di tmes, ur treqqem ara, ayɣer? Ayɣer ur nreqq ara? Ur d-yini ara axaṭer ad k-in-ceggɛeɣ albaɛḍ, neɣ ad k-in-ceggɛeɣ lmelk. Yenna-yak axaṭer nekk lliɣ yid-k. Netta s yiman-is yella yid-neɣ. Donc ulac acu ara ɣ-yaɣ. Amin. Donc ur nettagad ara, ad nettkel fell-as. Amin. Amin. Ibarek Ṛebbi. Bɣiɣ a gma Farid ad d-nwali daɣen akka yiwet la vidéo, ad d-nuɣal ar usteqsi-nneɣ. Xas ad d-yewt waṭṭan, xas ad d-yili lexṣaṣ, xas ad d-yili teswiɛt qerḥen, xas tettruḍ, xas yella wacu k-ixuṣṣen, mi keččini taswiɛt-nni n dir ur k-tettawi ara ad truḥeḍ. Mais au contraire, ad tesɛuḍ laman di Ṛebbi, ad teṭṭfeḍ deg-s, ad tessutreḍ, ad tẓalleḍ, u ad tiniḍ i wedrar-nni d-yeɣlin fell-ak, neɣ i d-tmugreḍ zdat-k, d aṭṭan, d asurdi, peu importe d acu-t, ad s-tefkeḍ lameṛ, ad s-tiniḍ nqel iman-ik syagi, yenna-yak ma yella tesɛiḍ laman di Ṛebbi, ad twaliḍ ayenni yeḍra-d. Tikwal akka, a gma Farid, yezmer ad nɛeddi di teswiɛin n leḥris anda ṭuqtent-d fell-aɣ, ṭuqtent-d fell-aneɣ, yezmer ahat ad nesɛu une crise financière, yezmer ad nesɛu ṭṭlaba, yezmer ahat ad yemmet walbeɛḍ daxel n twacult-nneɣ, yezmer ahat takeṛṛust-nneɣ ad d-iɣli waṭṭan, yezmer d ṣṣeḥḥa, d lehlak. Dima ahat, yezmer ad nili ahat nettkel ɣef Sidi Ṛebbi, yezmer ad neẓẓal. Lameɛna tikwal Sidi Ṛebbi amzun akken i nettwali-t yessusem. Tikwal yezmer ad k-yini xaṭi. Tikwal yezmer ad k-yini rǧu ciṭuḥ. Dagi a gma Farid, d acu i d-yewwi fell-aneɣ ad nexdem di teswiɛin am tigi? Nekkni s yiman-nneɣ ulac acu nezmer ad nexdem. Heureusement, Sidi Ṛebbi d aḥnin, d baba-tneɣ, yetthellay deg-neɣ. Yewwi-yaɣ gar ifassen-is. Ulac d acu ara nagad. Ɣef wayagi, tikkelt nniḍen, neḥwaǧ nekkni ad ndum deg-s. Akka, Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-neddem lemtel-agi, Yasuɛ Lmasiḥ di teflukt akked inelmaden-is. Yenna-yak-awen Sidi Ṛebbi, Lmasiḥ yeṭṭes ar deffir. Di teflukt inelmaden, leḥḥun akkenni, tekker-d tbuciḍant, thewwel liḥala. Umbeɛd kmaṣan di tbuciḍant taflukt, donc acu yeḍrun, d-kecmen waman. Mačči d kra qeṭṭɛen. Walin iman-nsen gar lḥala. Walin iman-nsen daɣ acu s-nnan i Lmasiḥ. Acu s-nnan, ruḥen ar ɣur-s. Nnan-as, ɛni ur k-id-icqi ara ma kan nettmettat? Walan iman-nsen ad negren, ad ttmettaten. Meḥsub, xaṭer mačči d lɛibad n mwala, d wid yessnen lebḥer, ssnen acu d taflukt, acu d lebḥer, acu d tabuciḍant. Walan belli, ɛla ḥsab wayen ttwalin s wallen-nsen, meḥsub d ayen kan. Mbeɛd sukan nnan-as, ɛni ur k-id-icqi ara ma kan nettmettat ad nenger? Twalaḍ aniɣer tewweḍ liḥala, réellement, ayen yellan. Mi Yasuɛ Lmasiḥ mi d-yekker, acu s-nnan? Ccɣel, Ihḍer-asen-d ɣef laman, ɣef liman anda-t, amek akka iga liman-agi. Ilaq ara ken-iffeɣ leɛqel, ilaq ara tugadem. Ilaq ad tlemdem. Ayɣer Lmasiḥ yewwi-ten? Yettawi-aɣ di teswiɛin anda a ɣ-yesɣer s wawal-is, wa ɣ-yawi di teswiɛin anda ad nidir awal-is. D-iqqim ara kan ad t-nɣer, ad t-nsel, ad t-nelmed, ad s-necfu, mi ad t-nidir. Ya Ṛebbi yettawi-aɣ di teswiɛin anda ad njerreb, ad nwali Ṛebbi amek ara yefɛel. Yekker-d, yefka lamer i tbuciḍant-nni. Yefka lamer i lebḥer yers. Yenna-yak ters-d lehna. Donc, tikwal Yasuɛ Lmasiḥ, amek akka d-tenniḍ akka, yessusem. Tikwal Ṛebbi nettwali am akken, nettḥussu am akken Ṛebbi iwet nneḥ, yejbed iman-is. Yasuɛ Lmasiḥ di teflukt ar deffir. Yejbed iman-is, yessusem, yeṭṭes. Ur yeẓri ara acu iḍerrun? Yeẓra. D netta i d Ṛebbi i yesselḥuyen kullec, yeɛlem s tbuciḍant, yeẓra kullec. Lmasiḥ, ma yedda d inelmaden-is deg umecwar, zegren s teflukt, ruḥen ar umḍiq nniḍen, ur iruḥ ara kan akka par hasard, ccɣel d abeḥri kan. Ayen akk ixeddem, ixeddem-it swaswa d ayen ilaqen. Donc, i wakken ad ten-isselmed. Donc, nekkni neḥwaǧ ad nesɛu lettkal deg-s. Yeqqar-d di tebrat n wat Ṛuman, ixef wis 12, taṣeddart tis 12, dagi di tṣeddart-agi fkan-aɣ-d tlata n tenqiḍin. Acu d-yeqqar Bulus? Neɣ Sidi Ṛebbi seg imi n uqeddac-is Bulus. Yenna-ak, ferḥet s usirem. Akka, ferḥet s usirem. Donc, amek ara ferḥeɣ a gma Yuba? S usirem. Lmeɛna-ines ma yella s usirem. Donc, ur walaɣ ara ayen ilaqen, ayen i ttṛaǧuɣ, ayen i ssutureɣ. Ur ad d-iwwiḍ. Mi nekkini ad ferḥeɣ s usirem, s usirem di Ṛebbi. Yerna tis snat, yenna-ak, ṣebret di lqerḥ, di l'affliction, di sswayen n dir. Yeqqar ṣebret. Donc, finalement, zemreɣ ad ẓalleɣ ɣef teswiɛt n dir, ɣef lexṣaṣ uṣurdi, sɛiɣ iɣeblan, d lehlak, zemreɣ ad ẓalleɣ, mi ur d-iwwiḍ ara. Yezmer ur d-ittaweḍ ara? Yezmer ur d-ittaweḍ ara. Imi dagi, di tebrat i wat Ṛuman, ixef wis 12, taṣeddart tis 12, yenna-d, ṣebret di lqerḥ, ça veut dire, yella wanda Ṛebbi ad d-issutur ad neṣber, mačči d tiririt n tẓallit ara nerǧu. D acu ara xedmeɣ ihi? Tiririt ur d-yerra, i d-iqqar ṣber. Même tagi d tiririt, rǧu, s leɛqel-ik. Tura nawḍeɣ, ar aseggas wayeḍ, ar ssmana tayeḍ, ṣber cwiya. Yuklal ad t-nerǧu, neɣ ala? Yuklal. Yerna toujours di tṣeddart-agi, lḥaǧa tis tlata, yenna-ak, ur ḥebbset ara di tẓallit. Mačči xaṭer ur d-iwwiḍ ara wayen akken i tessutureḍ, mi ḥbes nebla, isem-is, taẓallit nebla ya neḥbus. Alma d ass deg ara d-yerr Sidi Ṛebbi tiririt di lweqt i d-iteddun. Donc, mačči kan di teswiɛt n dir ad nessuter ad ɣ-d-yefk, xaṭer tikwal nettwali Ṛebbi am akken d lḥaǧa, neɣ d tamacint, neɣ d taɣawsa, ḥwaǧeɣ-tt ad tt-id-ddmeɣ, ad tt-sxedmeɣ, ilaq ad tt-afeɣ tewjed. Ah, din din. Non. Ṛebbi d Ṛebbi. Donc, ma yenna-d ih, d ih. Ma yenna-d xaṭi, d tiririt daɣen. Ma yenna-d ṣṣber, d tiririt daɣen. Yernu ayen akk ara ɣ-d-yini Ṛebbi ad t-nexdem, tiririt akk ad d-yerr, ad ɣ-tili d lbaraka i tudert-nneɣ. Amin. Amin. Ladɣa, a gma Farid, est-ce que s tmussni-nneɣ, neɣ s lefhama-nneɣ, neɣ s tḥerci-nneɣ i nezmer ad nettkel ɣef Sidi Ṛebbi, neɣ amek i nezmer ad nettkel fell-as, neɣ ara niḥfiḍ i wakken ad nettkel fell-as? Ad d-iniɣ ad neḥfeḍ wi, ad nṛebbi, ad nṛebbi liman deg-neɣ, ad nṛebbi laman deg-neɣ. Yeqqar di tebrat n wat Ṛuman, yenna-yak, liman yettas-d seg wayen i nsell, ayen i nsell yettas-d seg wawal n Sidi Ṛebbi. Lmeɛna-ines, bac ad yennerni liman-inu, ansa yennerni? Mačči deg umerreḥ, di la télé, di les films, deg waya, deg waya, mais di tɣimit ar wawal n Sidi Ṛebbi, d wagi akk i d ṣṣeḥ, wagi d lɛinṣer. Donc, di tɣimit i ttɣamaɣ akked Ṛebbi, d acu i iḍerrun? Yettnerni liman-inu. Yettimɣur liman-inu, yettiǧhid liman-inu. Donc, mačči s yiman-iw i zemreɣ ad ttekleɣ ɣef Ṛebbi, xaṭer nebɣa akk ad nettkel fell-as. Ṣṣeḥ. Nebɣa akk ad t-nerǧu. Mais acḥal n tikkal ad nerǧu, ad nerǧu, mbeɛd ad nruḥ. Ayɣer? Axaṭer ur t-nessin ara amek i ilaq ad t-nissin. Ma yella ur tessineḍ ara lbeɛḍ, tzemreḍ ara ad tettekleḍ fell-as. Mais ma yella teẓriḍ belli d bu wawal, ma ak-d-yini ih, ih, ma ak-yini nruḥ, nruḥ, ad terǧuḍ xas iɛeṭṭel. Akka neɣ ala? Xas iɛeṭṭel. Ur nxeddem ara tin yexdem ugellid Cawul. Yesɛa ttiɛad ad iruḥ nnbi Samuel, i wakken ad xedmen asfel, ad ɛeddin ɣer ṭṭrad. Yenna-yas-d Ṛebbi ad terǧuḍ. Mbeɛd yefka-yas ttiɛad. Iɛeṭṭel cwiya Samuel ur d-yewwiḍ ara. Acu i yexdem Saül? Yeffeɣ-it leɛqel. Ayɣer? Axaṭer ur yessin ni aqeddac n Ṛebbi Samuel, ur yessin Ṛebbi s yiman-is. Iɛedda yefka asfel netta, ur yessefk ara ad yexdem netta asfel. Yexdem ayen ur ilaq ara ad yexdem. C'est pour ça tikwal ma yella yeffeɣ-aɣ leɛqel, ad nekcem di lumuṛ deg wanda ur ilaq ara ad nekcem. Liman yettas-d seg wayen i nsell, ayen i nsell yettas-d seg wawal n Ṛebbi. Ma zemreɣ ad d-rnuɣ kra n imeslayen kan akka, mačči d awal n Ṛebbi umi ara rnuɣ, neɣ le contraire n imeslayen-agi, lqella n liman, tugdi, yettas-d daɣen seg wayen i nsell, ayen i nsell yettas-d seg ttawilat nniḍen. D lfilm, d la télé, d aqeṣṣer, d lecɣal nniḍen. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ, gma Farid, di tɣimit-nneɣ akked Sidi Ṛebbi, di leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi, i nezmer ad d-nagem, i nezmer ad nesnerni taflest-agi neɣ liman-agi. Swaswa. Daɣen, a gma Farid, di kra imeslayen, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ daɣen d acu i izemren a ɣ-yumpicin neɣ a ɣ-iqerreɛ i wakken ur nseɛɛu ara lettkal-agi di Sidi Ṛebbi. Aṭas n lumuṛ i d-ttmagaren yemdanen di ddunit, llan même wid ahat mačči d iɣeblan i ttmagaren, lameɛna ssɛaya-nsen neɣ lecɣal i kesben, ttazen-asen-d d aḥebbas i wakken ad sɛun lettkal di Sidi Ṛebbi. Ma tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ kra imeslayen ɣef wayen yeɛnan annect-agi? Nezmer ma iwakken ad d-neddem Zabur wis 20, taṣeddart tis 8 i d-yeqqar, kra ttkalayen ɣef yiɛawdiwen-nsen, iceryun-nsen, kra ttkalayen ɣef yiɛawdiwen-nsen. Ma d nekni, nendeh s yisem n Umeɣlal, Sidi Ṛebbi-nneɣ. Yettkemmil di tseddart tis 9, yenna-yak, nutni ad knun, ad ɣlin, ma d nekni ad nbedd, ad neqqim nbedd, mačči ad neqqim, ad nili d wid ibedden neǧhed. Donc, ass-agi nekni, ma yella nendeh s yisem n Umeɣlal, ma yella nɛeggeḍ ar ɣur-s, yenna-yak ameɣbun mi ara iɛeggeḍ, Ameɣlal Sidi Ṛebbi isell-d i ṣṣut-is, d acu s-ixeddem? Yessukkus-it-id. Yettaǧǧa ara dinna. Donc, nekni ilaq ad nesɛu le réflexe-agi di lbal-nneɣ, ad neswilef iman-nneɣ, ad nɛeggeḍ ar Sidi Ṛebbi. Imi ara nɛeggeḍ, ayɣer? Nɛeggeḍ ar ɣur-s, xaṭer d netta i d tasdarit-nneɣ, d netta i d tazmert-nneɣ, d netta i d asirem-nneɣ, d netta i d kulci-nneɣ. Donc, ur nettkalay ara ɣef cci-nneɣ, xaṭer ma yella ttekleɣ ɣef cci, donc ad yeṭṭef amkan, ad yi-d-yas d aḥebbas, ur zmireɣ ad ttekleɣ ɣef Ṛebbi, ma ttekleɣ ɣef ddreɛ-inu, ma ttekleɣ ɣef leqraya-inu, ma ttekleɣ ɣef leḥbab-iw, non, ad nettkel ɣef Ṛebbi. Ilaq ad nṛebbi iman-nneɣ di ccɣel-agi, ad d-nettarra iman-nneɣ di lettkal-nneɣ ɣef Ṛebbi, mačči ɣef yimdanen, ɣef teswiɛin, neɣ ɣef cci-nneɣ. Donc, lumuṛ-agi akk zemren ad ilin d aɛewwiq neɣ d aḥebbas i wakken ur nessewṣal ara ad nerr lettkal-nneɣ di Ṛebbi, i wakken ayagi ad d-yawi Ṛebbi ad d-iḥarek ar lǧiha-nneɣ. Amin. Amin. Ad nwali daɣen la vidéo nniḍen a gma Farid. Toujours 17, verset 45. David dit au Philistin, mi iruḥ ar ɣur-s, Ini-as, tu marches contre moi avec l'épée, la lance et le javelot. Ini-as, aql-ak tusiḍ-d myal-inu, myal-nneɣ irkelli, s leslaḥ-agi, semma-yas-d kra leslaḥ. Aql-ak tusiḍ-d ar ɣur-neɣ, tewwiḍ-d leslaḥ, tusiḍ. Dawed ini-as, je marche, même nekkini, je marche, même nekkini ad nelḥu. Donc Dawed ur yeqqim ara kan dinna, j'imagine, même netta iṣubb-d ar ɣur-s, ini-as, même nekkini ad nelḥu ar ɣur-k. Même nekkini ad nruḥ, keččini tusiḍ-d s leslaḥ, s ijenwiyen, s waya, s waya, meɛna nekkini usiɣ-d ar ɣur-k ula d nekkini, mi muqel mliḥ. Je marche contre toi au nom de l'Éternel des armées, du Dieu de l'armée d'Israël que tu as insulté. A gma Farid, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tesfehmeḍ lmeɛna ad lḥuɣ? D acu i yebɣa ad d-yini Dawed dagi, ad lḥuɣ? D acu i d-yeqsed? Lukan ad nuɣal ar le contexte, yenna-ak, At Isṛayil seg yiwet n teɣmert akked ugellid n Wat Isṛayil Cawul, si lǧiha nniḍnin, les Philistins, iɛdawen n Wat Isṛayil, akked Gulyat, argaz n ɛlayan ahrawan gar-asen. Ma zemreɣ ad d-iniɣ akka, c'est une image kan. Bon, d ayen yellan, mi kan ad d-fkeɣ tteswira-agi, wa iqureɛ wa, wa yettraǧu, wa yugad wa. Xaṭer At Isṛayil ugaden iɛdawen-nsen, mi daɣen iɛdawen n Wat Isṛayil ssnen d anwa d Ṛebbi-nsen. Ẓran belli ma ad d-yerr afus-is, terwi fell-asen. Donc, mi d-yeffeɣ, acu yeḍran dinna? Argaz-agi, Gulyat-agi, acu yexdem? Yenna-yak awal Sidi Ṛebbi, yeffeɣ-d si gar-asen, si les Philistins, si le camp, yenna-yak yeffeɣ-d ad d-ilḥu, yexdem-d aqeddim. Mi d-ixdem aqeddim, ikumaṣa ay ireggem, ay yettgalla, ay yecqirri At Isṛayil. Lɛesker n Wat Isṛayil akked ugellid Cawul s yiman-is. Ad sen-iqqar, aya ma tzemrem. Yettgalla deg-sen, ad ten-yesmenasi. Yettwakteb, yenna-yak, Cawul akked Wat Isṛayil, mi slan imeslayen-agi, tekcem-iten tergigit. Mbeɛd uɣalen ar deffir. Mačči d taẓuni d-uẓan ula d nutni. Mačči di tfekka-inu ass-agi ad d-kkreɣ. Zemreɣ ad xedmeɣ un geste di texxamt-iw di tẓallit, ad d-kkreɣ, a Sidi Ṛebbi, neɣ a Cciṭan, rẓiɣ tazmert-ik. Mais ma yella ulac-it daxel-iw, ur d-ittawi ara. Ulac laman-nni daxel-iw. Ur zmireɣ ara ad t-id-snulfuɣ. C'est pour ça ilaq ad t-id-nṛebbi, akka i d-nenna di tazwara, ad t-id-nṛebbi, ad s-nefk lweqt. Ad s-nefk lweqt. Mi s-yenna Yasuɛ Lmasiḥ i yinelmaden, gar ticciwin kan, nnan-as: "Acimi ur nezmir ara ad neḍreq ṛṛuḥ-agi ameɛfun?" Acu i sen-d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ? Yenna-yas: "Llan kra n ṣṣenf n lerwaḥ, ccɣel tlaq tẓallit akked tuẓamin, mi ẓẓullen." I tuẓamin amek? Nruḥ ad nuẓam ad d-nuɣal, neɣ amek? Ur yeqqin ara. Am win iruḥen ar ṣṣyada, am win iruḥen ar ṣṣyada, ad yawi tamegḥelt, ur yettawi ara yid-s akarṭuc. Mi yewweḍ ɣer lexla, iwala awtul neɣ iwala lḥaǧa ad d-iṣegged, qqim kan dinna, tura ad d-awiɣ akarṭuc ad d-uɣaleɣ. Mačči akka. Mačči akka. Yebɣa ad d-yini belli ad nili newjed yakan déjà. Donc, amasiḥi ad yili d win yezgan di Ṛebbi, di leqraya n wawal-is, di tuẓamin, di tẓallit, di lɛalaqa, yugem-d. Ayɣer i ɣ-d-yenna Bulus di tebrat n wat Ifasus, mi ɣ-d-yefka leslaḥ s wis ad nekcem deg imenɣi di ṛṛuḥ? Yenna-k di tezwara, deg ixef wis 6, taseddart tis 10. Yenna-k: "Siǧehdet iman-nwen s tezmert-is meqqren", ḥaǧa tamezwarut. "Beggset yakk leslaḥ i wen-d-ifka Sidi Ṛebbi, i wakken ad tizmirem ad teṭṭfem yal tiḥila n cciṭan." Donc, ilaq ad nessiǧhed iman-nneɣ deg-s. Donc, yebɣa ad sen-d-yini Yasuɛ Lmasiḥ i yinelmaden, llant kra n teswiɛin, llan kra n lerwaḥ n dir, ḥwaǧen ad tiliḍ tǧehdeḍ. Ad tiliḍ tǧehdeḍ. Amek ara ǧehdeɣ? Ad d-tagmeḍ sɣur Sidi Ṛebbi. Ilaq ad d-nawi ɣer ɣur-s. Sinon, ur nezmir ara ad nqabel nekkni s yiman-nneɣ, d lmuḥal. Donc, d acu yeḍran? Argaz-agi yeffeɣ-d. Yettgalla deg wat Isṛayil. At Isṛayil uɣalen ar deffir. Muqel kan, Ṛebbi-nneɣ acek-it. Di teswiɛt-nni, yella Dawed. D argaz iḥemmlen Ṛebbi, mačči kan iḥemmel Ṛebbi, mi yessen Ṛebbi-ines. Iceggeɛ-it-id baba-s, ki s-qqaren s tṛumit comme par hasard, ulac le hasard. Ṛebbi d netta i yesselḥuyen kullec, taneqqiḍt deffir tayeḍ. Iceggeɛ-it-id i wakken kan ad issefqed i watmaten-is. Akka i tella teqsiḍt. Akka i tella. Mi d-yewweḍ ɣer din, yufa-d liḥala ur tessefraḥ ara. D acu yeḍran dagi? Dar llan yiwen, même yiwen n gma-s, yettgalla deg-s, ak-yeqqar tusiḍ-d ad tbeyyiseḍ, teǧǧiḍ lmal-ik, tusiḍ-d ar dagi. Yenna-yak yezzi-yas s weɛrur, yesteqsa yiwen nniḍen. Acu yeḍran dagi? Yessefhem-as-d taluft. Yenna-yas ad ruḥeɣ ad t-qableɣ nekkini. Amek akka ad t-tqableḍ, keččini d aqrur meẓẓiyeḍ? S-yeqqar ugellid, amek akka? Yenna-yas nekkini ttekkseɣ-d lmal-iw seg uxenfuc n yizem. Oui. Mais mačči s tezmert-is. Dar s wacu i iqubel netta Gulyat. Yenna-yas i Gulyat, yenna-yas keččini, mi twaliḍ Dawed yessexdem imeslayen, mačči d imeslayen kan, sɛan amkan-nsen. Keččini tuẓiḍ-d, keččini telḥiḍ-d, keččini ad tmarciḍ akken i s-nsemma s tṛumit, ad d-leḥḥuḍ ar ɣur-i s leslaḥ. Nekkini, ur ttɣamaɣ ara ula d nekk. Nekkini ad nleḥḥu. Ayɣer ad nleḥḥu? Xaṭer ttekleɣ ɣef Ṛebbi. Nekkini ad nleḥḥu myal-inek s yisem n Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Mi ara nendeh s yisem n Umeɣlal Sidi Ṛebbi, Ameɣlal Sidi Ṛebbi yeggar-d afus-is. Mais mačči ma nendeh kan. Xaṭer acḥal n teswiɛin, ad d-nini a Sidi Ṛebbi, nekkni daxel-nneɣ ncukk. Yenna-yasen Yasuɛ Lmasiḥ i yinelmaden-is. Mi akken i yenɛel tanqelt n Yasuɛ Lmasiḥ, mbeɛd uɣalen-d ufan-tt-id. Acu sen-yenna? Yenna-yasen: "Sɛut laman." Nnan-as: "Ihu, twalaḍ tanqelt-nni tekkaw." Yenna-yasen: "A wen-iniɣ s tidet." Ihedder i inelmaden-is i yumnen s-yes, yumnen s Ṛebbi. Mais yenna-yasen, yenna-yas: "Sɛut laman di Ṛebbi." Yenna-yas: "A wen-d-iniɣ s tidet, ma yella tesɛam laman, a s-tamrem i udrar-in, a s-tiniḍ nqel iman-ik sya, mebla ma tcukkeḍ daxel-ik." Igi s-yenna. Yenna-yas bla ma tesɛiḍ ccek daxel-ik. Ṣafi, ur d-yeqqim ara kan ad d-iniɣ, s yisem n Lmasiḥ. I daxel acu yellan? Teqqim ara kan ma ad d-iniɣ, mais est-ce que yella daxel-iw? Ɣef wayagi s-yenna Lmasiḥ, yenna-yas, a s-tamrem i udrar-agi, ma tesɛam liman, a s-tamrem i udrar-agi, ma yella ur tcukkem ara, ad twalim ayagi yeḍra-d. I Bulus, mmi-s n Dawed, d acu i yexdem? Yessen Ṛebbi-ines, ulac, di lexla, ma yeqqim akked lmal-ines, netta yeqqim en même temps d Ṛebbi-ines. Yettcewwiq i Ṛebbi-ines. Iḥemmel Ṛebbi. D netta i iketben, yenna-yas: "Ameɣlal Sidi Ṛebbi d ameksa-inu." Amin. Ameɣlal Sidi Ṛebbi d ameksa-inu. Acu lmeɛna-s ameksa? Yeṭhella. Ur k-yettaǧǧa ara. Netta s yiman-is yeksa, yesɛa taqeḍɛit. Yeẓra amek yeṭhellay di tqeḍɛit-ines. Yeẓra belli ma d-iẓdem yizem, ittekkes-as-d lmal-nni-ines seg uxenfuc-is. Ixeddem kullec, yettmuddu tudert-is ɣef lmal-is. Acu ad d-tiniḍ a Ṛebbi? Ṣafi, yefhem d anwa-t Ṛebbi-agi. Ameɣlal Sidi Ṛebbi d ameksa-inu. Donc, yettkel ɣef umeksa-ines, yellan d Ṛebbi-ines, iruḥ ar Gulyat. Yenna-yas: "Nekkini, keččini tusiḍ-d s leslaḥ-ik, nekkini usiɣ-d ar ɣur-k s yisem n Umeɣlal Sidi Ṛebbi. Ass-a, ad k-ɣeḍleɣ, ad sɣelbeɣ fell-ak, ad fkeɣ aksum-ik d uksum n lɛesker-inek i ifrax n yigenwan ad ten-ččen. Yeḍra-d wayenni. Amin. Yesteɣleb. Yewwi-d asteɣleb i, bien sûr, i netta yellan zdat n Gulyat, mais yewwi-d asteɣleb i wat Isṛayil irkelli. Kecmen deg usteɣleb-nni. Amin. Amin. Lukan ad nwali ass-agi, a gma Farid, mi d-tefkiḍ lemtel-agi deg udrar, anda k-yenna Lmasiḥ ad tamrem i udrar, ad s-imuɣal d luḍa, ad yuɣal d luḍa. Ladɣa iqsed-d adrar-agi i nettwali akka zdat-neɣ, idurar i nettwali, neɣ d leḥwayeǧ nniḍen i d-iqsed? Tili neqla akk idurar. Tili ad nerr kullec d luḍa. Yal tiɣilt, déjà, kini déjà aṭas tɣaltin n yijin ad tekkseɣ. Mi ihedder-d ɣef idurar i nezmer ad d-nmager di tudert-nneɣ. Iɣeblan, llan kra iɣeblan, llant kra n teswiɛin i d-nettmagar, dɣa nsemma-yasent d adrar. Mi agdud n At Isṛayil ad tafeḍ iban-asen-d Gulyat d adrar zdat-sen. Swaswa, iban-asen-d d adrar, d lweḥc. Mačči akk d ayen izemren ad qablen. Exact. D'ailleurs, amdan s yiman-is, même Dawed, puisque tuɣaleḍ-d ar lemtel-agi, Dawed s yiman-is, lukan mačči d win yeḍḥa déjà lḥal yessen Ṛebbi, yesɛa lettkal di Ṛebbi-agi, yezmer ad iqabel Gulyat. Ma twaliḍ annect-ilat, teɣzi tehri, tezmireḍ ad tqableḍ. Neqqar-it même d adrar, d adrar, aɛṭik ṣṣeḥḥa. Mais ma yella inek, ma yella tesɛiḍ laman di Ṛebbi, di kamara, ḥaǧa tamezwarut, ini-asen ad tesɛum laman di Ṛebbi, ad tamrem, meɛna ad d-neṭqem, mebla ccek. Xaṭer Yeɛqub yenna-d, yehder-d ɣef ccek-agi. Yenna-yak ma yella win, c'est-à-dire, icukken, yesɛan ccek deg wul-is, yenna-yak yecba lmuja-nni yettalin yettṣubbu, yenna-yak ulayɣer yeḍmeɛ ad d-iṭṭef lḥaǧa sɣur Ṛebbi. Donc, ilaq ad nṛebbi laman-agi deg-neɣ. Amin. Nwala-d akka di Dawed, neɣ tefkiḍ-aɣ-d kra n tsura yessexdem-itent Dawed, d wamek i yessaweḍ yesseɣleb ɣef uɛdaw-is i yellan d Gulyat. Ass-agi imsefliden d temseflidin i ɣ-d-yettwalin akka di tiliẓri, d acu n tsura i tzemreḍ ad sen-tefkeḍ i wakken ad izmiren ad sseɣlben ɣef uɛdaw, neɣ i ttmagaren yal ass, neɣ i ten-isserhaben yal ass di tudert-nsen? Ouais. Lḥaǧa tamezwarut ur ilaq ara nettu, ilaq xaṭer ẓriɣ cciṭan neɣ amek i ɣ-ixeddem cciṭan, ur ɣ-itekkes ara kullec ɣef tikkelt, xaṭer ur yezmir ara. Mi cciṭan yenna-d Buṭrus, yenna-k cciṭan aɛdaw-nwen ittezzi itenneḍ, yettnadi anwa yessenger. Ittekkes-aneɣ ciṭ ciṭ. Idegger-aneɣ ɣer zzhu ciṭ ciṭ. Idegger-aneɣ ɣer tqellan ciṭ ciṭ. Idegger-aneɣ ɣer tasmuḍi ciṭ ciṭ. Mi netta ixeddem ccɣel-is en même temps. C'est pour cela, ass-agi, ilaq ara nettu, lḥaǧa tamezwarut, ilaq ara nettu belli Ṛebbi d baba-tneɣ. Xaṭer ma yili nettwaḥṣel akka di tqernit, deg wanda aɛdaw ikellex-aneɣ, nezmer ad nkemmel i yiman-nneɣ. Ɣef wayagi, atmaten d tiyessetmatin i ɣ-d-isellen, xas aql-ak deg yir ḥala, xas tbeɛdeḍ, xas tettruḍ, xas twaliḍ iman-ik ur tuklaleḍ ara, ahat même pas d-tbedreḍ isem n Ṛebbi, bɣiɣ ad k-d-iniɣ belli Ṛebbi iḥemmel-ik, ur ibeddel ara lǧiha-inek, ur ibeddel ara lǧiha-inem. Ṛebbi d imekdi. Yettwakteb yenna-yak Ṛebbi ur inekkeṛ ara iman-is. Ma yella nuɣal-d ar ɣur-s, ilaq ara nettu, ilaq ara nḍegger neɣ nesṛuḥ ayagi, belli Ṛebbi iḥemmel-aneɣ, jamais ad ibeddel lǧiha-nneɣ. Belli cciṭan ittas-d daymen i wakken ad ɣ-ikellex, i wakken ad ɣ-ikellex. Ɣef wayagi ad d-nejmeɛ snat-agi. Ṛebbi iḥemmel-aneɣ toujours, cciṭan yebɣa ad ɣ-ikellex, ad nerwel ar Sidi Ṛebbi, ad tefru fell-aneɣ. Amin, gma Farid, ad k-iniɣ tanemmirt-ik aṭas, aṭas, imi i d-terriḍ i yisteqsiyen-nneɣ. Imeddukal d temdukal, tanemmirt i kunwi i d-iqqimen yid-neɣ alammi d tura. Neǧǧa-ken di lehna d talwit. Ma tesɛam isteqsiyen, tzemrem ad ɣ-d-tarum ɣer tansa www.epito.com. Ar tufat di lehna n Ṛebbi.